mbuo yietc zungv mienh muoz. Mv deix ih jiex hnoi naaiv yie mbuo norm laangz naaiv mienh muoz ninh mbuo ciepv zengv lingh la'sic nzueic wuov mienh muoz. Ninh mbuo zungv ciepv aav lamh deix ziangx heuc duqv haic se ciepv aav lamh deix gormx lingh yiem yie mbuo norm laangz aqv. Yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz doic mangc. Yie yaac mv zeiz se mingh wuov gan zengv wuov lingh ziux oc. Yie ziux norm drone yiem gu'nguaaic wuov ziux nziec daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz meih mbuo caux yie mangc gaax se yie mbuo norm domh baengc laangz naaiv ciepv lingh nyei ziangh hoc se ninh se fungc deix nor nzueic dangh oc. Naaiv hitv cingv taux mbuo zungv mienh muoz wuov meih mbuo mangc. Ninh gorngv taux haaix dauh meih mbuo buatc nzueic nyei nor siev zengv camv nor bun nyei biei. Laengz zingh.